environment pulatela ilitum komjir tomon arni arve lang dor plupen kelong ya pansi pirthe penamatsi la soalam mathana koklam ilitum ke habit ajo sigidu no pak or pon ling po habit ilut lo te ke chor ilitum ke theng pida tham beta akama be pinta pipet po lorokta akam be pinta chor pet po la son sigibi amatsi ilitum setala swa environment day la kibinang kok theng pi theng prang kapa ve ke ilitum karbiang long chok la pugali la ke ha adet kaprek Amerika bethe Afrika South America bethe Australia bethe ta la son claim pick aport si non ilitum arve ta athika porlong le to mon athika porlong le la ben armi ke su tu ke photu bat la son si ilitum je plang lo chu e long le ki tang porta non arvo chiki du at la son lo the der lo arve ta be der pot lai hui la si la ke ilitum theng pi theng prang kapang jok the pen pot theng pi theng prang chot la pugali kopi ni api wo hei hui ta ilitum tham be ap aparat pi thi varet la pen jok ata lo athima la wo ason a wo ason api atum jong si do lo de la ta isi environment tum te boktere anta ke mesenji aphan la ta nang cerap dun ilitum det la pugali non ke theng pi theng prang Kove kado beta ilitum mobile phone a tower on to pick apart mobile phone radiation pulo a light up jakong ke dam lai hui pen jo Kove ta thiet narikol ta thiet a theta vedet opson la theng pi theng prang ta thiet la pen wo sok puru abo ta avedet takun ta avedet la pen ke hial ta prang hoke hial ta hangjo titi la tanon ga avedet lo la son si vir bom lo a son apia tu manta la pen jok si ilitum komjir a environment a tomon alang he hui ke akahe no na tu dam joilo la pen jok si ilitum bemar ta ke long ason lo la posi ilitum ke claim nahi ke itum karbiang long bethe claim nahi ke wo so hai hui aap e de nahi pithi the de nahi pham tot thapare de nangji la pen ke theng pi theng prang e nangji la pen ke e chot kali ke e pen ke rai akam ta claim nahi bap hai hui ta thang bak be pivir ve de nahi ilitum dake bab ke kai ta ke ta itu mangke dake bab ke thek lok lo te tu ke ta he di rit bethe ta middle east asonson ke ta gi ali lo bab ke thek lok ta pang jok se se lo da ba atema adang si pir ke pen ma si nei lun lan ke bab ta lir sing buta ve pin lo da ke la he hui pen jok si ilitum te boktere itum komjir tomon arni tomon alang he hui ke kahe no ka ve pen a jok sila so world environment day ke pir ke pen ha UN open jing wai si binang kokla to choro sir la pen ilitum long la arwe ko pia ko si ki jum ara titilo polotang te la theng pi theng prang ilitum itum theng pi power at tia posila in some say that posi itum no arve ta no ni jumpi lo disar jumpi la kopi opot polodang te itum mithang se itum safety itum la bibedat environment protection sustainable development itum akar zon kiring nangji itum di kikleng ke dam itum akar zon pe na kiring rapetji pulong te itum
environment upon ilitum ching hon pig nang ji pima polotang te ilitum dapen si lang ta ilitum jonam joklot ko kesar non ke ilitum ke isia po ngalang si sidat ke ingkon nang te ilitum mithang ring ngalang tami krang ha non na puson si nang dobom lo lapen wote puso mo pe nang litipuan tami non ki ing art video la son na taxi han pinine si tami ilitum non ki nang jumbom lo ki Georgia so ans tami lapen kila ilitum di la ije theki wang ya di mas tami ilitum heat stress apot hai la look apot hai sa la theng pi ka ve det na jok ilitum kisung ason mane nang dobom lo la pen ge aduk apet la pen ge ilitum emithang la ecosystem ilitum la do ka ve tami ilitum chelang ponanji la si ilitum rat pen ilitum ning isipet pen ilitum la ke world environment di chokle ki energy kalibosar la ke arniwang ka ilitum claim ver na pola ke atima ilitum account ke la 5th June ahosi 2023 ba morning si tami son 5th ahosi tum celebrate un chot bangge kaslet nang nang lobosa la si ilitum thengpiaro theglo tang ilitum inghon nang ji la pen agricultural office long tami ilitum ake joy pen thengpilong ji la si adon tin hem si tami la pen office campus long si tami la pen ke ilitum university campus long si tami la pen school college long si tami in thaidam tisar la primary school high school long si tami mane thengpi edetiti la ac ke nang po ke nang po atima la pen non ye la wo cheta ve det lo ke wosaru ta wo saru ta ve wo cheta ve la si da ke nili hem tu ke wo chero ka tar ta dulo non ke da ke la son si ke claim tu lo atar ka selam pi ke do ve la pulo pu pe de la hem be cheta wo atar ka selam pi tu na ko inon te ki sung lo ave det thang yang lo lai hui anda la environment ka hin no ko si avo to man ta thi lap lo pati thek the det lo ta lo ke non ke lang ok ta la pu thak thak lo son lo ni to ma hem sa tabela isia atheng pi green pi mane lir se atheng pi mane ding o e la daksi wo chat aso so tum kai ta la wo chat atum si adap lo tang te chiri tu pon lain thar we yang pong e o nang ji mane thar we da thi ta cholom yang pong da thi ta cholom atheng pi ta la ke mesen la pot lai hui bang e litum claim o nang la men environmental protection pulo nang te ilitum mithang pen si la kadu ka visa ilitum area punon ilitum di model village kapaman ji pustame lada hem kikim chot kalisi kadu ka ve hin stame ilitum collaboration the o nang ke sardi to nang depend si tame pini ake hai pi ponsumi rong pipi alang ni former this OC alang ni fence tame la ilitum alonso ningi pon dia kan apor pino ilitum la environment na pucha ko piko son si ilitum ke claim pon si mejima to non ini pan ang tutulo environment alam kasabak hanta asi la non la so environment la ke theng pi theng prang ke theng pi je o nang la non ke e po pena an thelo po te aku pi thu e aku e ke thu the de la ki e rong le nang ki pi lo po te rong ke ba theng pi e thu nai ano te ke vir velo theng pi theng prang chan o khai o do o po te ali ke arvi teng sip dun pho la ta lo theng pi theng prang ga ve long ke arvi da pena nung jang ji la theng pi theng prang do o lo te hala earth gravity pa bostu do ko la sila arvi ha teng sip dun po nang klo po ke arvi le do lo po te ta ke asom ka pre ta ili tum re teng ata le theng pi theng prang ta mum klo lo te ame thang mata reng ji khai ji laเป็นล่างจ้าล่างร้อยล่างตัดเทเบตริงล่างให้ตัดเทเบตอาเทอาทักเป็นนางกิจยังอาร์บีล่ะยังถูกรถเต้ปีรถเทล่ะลงเลเต้อินสิบโดนเอเดอร์จีดพอดหักลงอันดับเอเดอร์จีดพอดจำเวสิดูจิเกล่ะสิล่ะเทงปีบางทีเชโอนันจีอาจารย์เทงปีเสร็จล่ะเป็น
อาทิกิจูเมเทงปีแล้วให้แต่เจโอนังปูแล้วกิเอมิทั้งคะแนนกันเลยโมเอโซอิสูให้อิสูตุมอันหุตาจูลองปูจางพองทาร์เวเมนดูรามลีมูอัจจัดอาทิตย์เจนังปูแล้วให้บางกิดุงไรสิเจเนี่ยเทกิจูเทงปีอาทิตย์เป็นน่ะแต่ถ้าเราเทงปีเทปูให้บางเกเห็นเป็นกระซาบโอเฮโลเจ็ดสิเนี่ยอาทิตย์ที่มอนเทปูก็ว่างอาเบกเทปูให้ภาษาโคเทงปีเรานั่งกิเกรบรู้นั่งจิงล็อกpoแล้วแต่แฮมพันตะกูภาษาอุดอาศิกสักดอกก็ติบาปไรปารุยpoแล้วเทงปีเทบางเกแฮมเป็นเฮโลเจ็ดนั่งโคจีนี่แต่ละเทงปีโซ่ตัวบ้างทะเลจังพองมันดูรำต่างหอว่าให้บางทีเฮมาดุงเจเมียกุ้งมันดูรำปกติได้สิสุพรีมสุพรีม ตะปูมันดูรำตะปูaku supremeตะปู สุพรีมลาสิini nakต่อจรุแล้วโอเคให้ตีพันแล้วสินอนที่ลิตุมผู้ทอดอังเด็กลิตุมดำชุดอิโลนะแล้วสิ environment protection แล้วก็ลิตุมกระดูกกระเบื้องสิตามิลิตุมฮันเลยลิตุมช่วยพุสตามิลิตุมกิอิงลองกับใครพินะแล้วสิลิตุมฮันเลยช่วยพุสตามิฮับินฮารามลิดัมสตามิแทงปีฮับินกุลตั้งแต่อิงซัมดอกก็แล้วสิลิตุมกระดูกกระเบื้องสิตามิเอมิทางกันสิละให้ผู้สอนกันสิลิตุมlivelihood and livelihood sources sustainable development ละให้พุทธะสิตามิลิตุมมิทางเป็นลิตุมกับ select จิปาวิเดดรักลิตุม group ละเป็นลิตุมมิทางPS CC LA ละเป็น central เป็นสตามิลิตุมitu masar itu han ikan pon pamilo la hai litum clan na la pen litum aning aklong kan litum mithang adet cherai kom lo na palir seng nang ji ni Mumbai lo ngachari hasar Tanggal Institute of Social Science Mumbai lo ngachari da mohon hala da hasar kilometer beng half kilometer ba 1 kilometer pen apisi thengpia rong khang la puson si thelong jot sar hala da ka pir thleban ke har long si ongaret sar la pen RV masih haladang Maharashtra mungkin la city long ki thelong si ditum messenger sedami harong arlo ki thegam lo ki thengpi theng prang ta ing arlo la hai phan pulutang te alang ditum da thengpi eng tu sedami a thengpi masih ada ki harong si masih thengpi rong lang ki thedal bisar la kalang seta abino bangai hala thengpi PL ko si harlong nang klang tu atlo ko ba la hai ta kalang lo akhema thengpi harlong ajo ki emia thing pida do okay segun lo da tik lo mute tik abang gela pekring hak ti pusi pula ke harlong juta la ke misen la ke la son abinom ke la sihala Maharashtra bethi ba North India na tu bethi thing pi ka vedat bang la tu ke thing pi lap lo ke la masi ka vedat si non ke harlong an klang soi air hang hung lo puyo si pollution ke akhir doping ke to chorolo sar la pen indeng hini bang dam thulo na la bangke ditum akar bi ang log is west dimahasau ke ladake kopia development lo ke wan lo te kachu bai a development si wan rong lo bosar kachu bai a development pun ini litung ki punang ko ka thike de di phu pen singhason kete boko ma titi singhason a council a constituency kela ke dakpen kilometer ingkoi baksidu la pen singhason la inglong a juan ke singhason no la pen ha samson singing tia hut penta karbiang long mikir hills ke hangdun pek ta singhason a constituency pen lo amunit ke singhason amunit kandidat mene seta singhason amunit area long pen si ke hangdun ke cheng la pen hala khorsing terang ake hai aprang sia MLA lo la pen aprang sia CM lo alang lita dungkek lang so singhason area pen si alang lita ke wang lo la pen non anda aningkan wang ta election tin huta EM inut ke kai ta doer singhason pen sita singhason ason thot atovar ka ve singhason ason thot ka backward ka ve ka backward ke ninghop ta karbiang long nam delu singhason ason wana kiduk karbia tumabang alang litum ahem arpong antarak et lapen
ajo meke jang jiat hai palengan da ave la son hai se ahem arlo sok abosta ke yathan de lo sang ati lup anta ave la puson akidup la penhala karbiatum lang beri ka thoi lang meglu la pen along jirkaing ti tarlong lai hoya adim ke dam ji pukat to war ave de khang jang karbiatum arong abang lo lake la pen la kuki tu marong ke dam jolien pulo la pen ke wong jang pulo la pen ke pitai jol pulo lai hui arong ke dam ye atowar avedet khang jang la si atumi het atumi dik nili tum ha wong jang dam no ekeng pen si ke dam pen along pen ke bike pen si ke dam ta bike pen da arun la pen bike pen da ka chingkoi nili amata nili bike ta batahi ni crap ring polo isi bane crap lo batai si bangke hang da popelang de ma da nili tu ma jeep abang ke labang ke gypsy lo 4 wheel ke doa gypsy lo a 4 wheel and the jok tu plot an in long car lu hala chonjang arong along lang woku aroi pen nakar lu along nangar lu un edet lo ka solai bang inut wet elwin ke ap ke hai si solai lo amat elwin ke ap ke hai si wek lo amat 4 wheel the jok plot lo la pen ke up break the jok plot lo amat chirui varet lo la pen kong long lo batai troxy che phar lu lo ka kong long la po an lo elwin ke ap pen lo seta arnam nangarap dun pen elwin ke ap ta jok tu plot pen aking pen dam un aking pen sige wang tu po an arnam nangarap dun lagi seta agari bang rock lu la ko pia ko se ka accident lo ka accident ke la ke development of a debt apot andala non BJP sarkar de development ku si hangjuk ko pia ko sila singason karbia rong tame ku kia rong tame ko pia ko si development papa videt lo ma labang Matha me singhason hello towar ka ve nei lo la pen ke hala borpung tarapung na tu towar ka ve nei lo la pen ke hala pu kopia arong majo cintong na tu towar ka ve nei adim lo kopia posi la son ka pa plan lo la ke ange development pu hangju la sinili tu pu lo ke la ke ka chobei development la ke development a vedet bisi development pu ladak di pu bete la ke chia tu ke do dim an pa develop chok la si alang litum development pu sik schedule ke tribal atom phan la ke ako la ke karbia atom phan bule pu takali tribal atom phan pu si pu paragraph 20 along ande kado we atom phan development account claim kledet la keche atom phan claim chot ko pia pot lo la ke kapachu bay development sik schedule ke tribal phan pu lo ke claim pi ke keche atom phan la ta isia de kapachu bay le ako claim o lo pu lo la ke claim kledet hal bu accident ke ponang ke lage nilitum accident ke ponang ke lage thang potaka li lage development ka pachu bay vedet besi development pu pot atowar selam le pinlang council ben ka sab ka selam le pinlang ladak plena long penamat ladak serlong ri arong adung penamat si selam le det khang jang le serlong ri bethi ke karbia tumlang anta la pen hala jirka intierong tang ho lang beri ka thoi tang ho lang mo ku ko pumayong hala tarlong he hui an de lang me glu he hui adim an ke la karbia tum thai sel hala silam le de khang jang ko pia pot lo la ke ka pa chu be a development la ke development of BBC development tu kan injik la hello ka pa chu be sa ilitung la lang beri ka thoi long ilitung awareness campaign ke dam hut ilitung lang roi batai pli ilitung batai pli ka pon lo labang so lang roi ke paruta
ilitum nang gari ke nang motor ke lapu ilitum kadok kawe si lapu ekdom pe choy da cham et si lapu tang doi pon ilitum pinaan iduk dolo adalah ta development lo mante kalang lahelo kacubai kwa bin ke ladak si klang dak lo rada tu lapen ilitum haladak tuwar ta kipan pensi kang pai pensi labang su agari motoran tak kewan non binhum mana tu binhum ke damia 1 kilometer krehini akeng bendam nai tuwar ave pin lap tuwar suan ave si kang pai pensi dam nai ben ing phat do jat do binhum lake karbia rong lo lapen ing long pik putakani setahal latakan datu war selam lede kangjang non and this are hala British atin ang hud labang so lang beri ka toy lang roy batay pilikap et arong lubon tela British atum aprang le helicopter hala dak kapasang ke kape helicopter aerodrome pulo aerodrome selam etlo British ente hala suhud ki la so singhason apirthi ingjang ulo masa tuwar kabe habit sai selo seta mathadam thai di la aerodrome ka selam Alcatra ponangji, Harlong ponangji, Inchin ponangji, Laihu ke pon pan ange British tum towar silam halasot. Halasot towar kanon, kape memuchotji ke claim to tede ramat, atowar ka imbo to det kangyang. Non ane papa bo det kangyang. Halasot towar kon nato nige do chini ni. Kupianin kalusar lahaya British. Lage paro kreser kebra fli malamaningkan. Lasi ilitum lahai ilitum take down lo tangte ilitum mekri bupruk lasi British tum hanjong hele putot seta hala British tum nai claim pi memudak rai non India amunit kasi krong to mangan claim pi pede atimala India kasi krong to mangge latung itum mana itinge sudra pumati itum mangge dimon puge hi puji okur puji na putrong mati lahelo to waran da selam jute angela karbia tum da la be ki dun no ne pilone la karbia tumarong kukia tumarong hai hui an ke to warga selam jute de kangjak kelanon BJP atum government ruling government atum ki pupuge inglo makhaya so vote penliki hai kali laben kengsa so vote tum pensi ki hai puang lam popusi alang itu ang hopen ang chon hai lo sa ningje dak le hai je inglong aso vote pen le hai kali bomali da vote pen si hai ko mati di jar tu bahaduri la pen ajad tu bahaduri lo karbia vote pen le hai kali kukia tu vote pen si hai ko mati di la kukia tu vote pen ke hai ke la chok lo baru ke la ka tribal sita la inglong aso vote pen le hai kali ne tu ke chia vote pen si hai ko bang ke vote hala tuma vote pen ke hai chot kali nang li thur thulong le deji hala ke hai kita kichi si hai thurong inon hai an loge ojit de hai an loge de non anda bang hai det lo anda tuliram rong ha ke hai garni si May 13 ni hala tak meeting long gipu bongali tumpu anak ke ong hauragha itum penang sikul mar me itum mana peremri Setat cuma tu si tu mana nang cikol maroi rong tiki. Alam itu bawali tu memang cini. Itu mana perem itu mana cikol mar ke lewe cikol mar ke hala election nusi cikol mar tiki le. Election nusi cikol mar. Amahalo so election nusi cikol mar bo bang bawali tu cepe haide. Itu mana perem itu ke haurang halong. Kopli long bang bihari tu nang perem et lo ke itu man se chok se theng the pin pen la pen ke hala bukajan se chok se thing itu man e chok e theng the pin pen bang ke che tu hai et lo ke la pen hala deu pania long itu man nang chok nang theng the pin pen itu man nang perem et lo ke te non am reng ta itu man nang chok ke pin nang perem po ke te ke che tu ong nak bong lo ada la hello itu kacini dam de kopi si itu demokrasi dek ke hilepen kai bom pai ke chok ke theng le ka je theng ron tu ali dek ke ron ke vote ke pialong si ron ke itu
vote ki pi ben se ron ni kan de ron ke ili to man parem etlo ha poplita itu man ron na parem etlo ke chia tu bukajanta ron na long itu man parem etlo vote ke pi ron la deu panian long da ron vote ke pi ron pe itu man parem etlo ben haurat hatta vote ki pi ron pe itu man parem etlo la da itu ma CMEM tu cicini ne pu an ka cini ne kom la sibang army tu ta karbia tu ka cini ne ta akele tu pick pu la penhala arhipat kitab textbook long kitab karbia mikir okorah pu na pu ilah le Karbiang Long is a lost district. Oi, Karbiang Long is a lost district. Karbiang Long ing boet lo pu ke army tu ni pu Because the level of awareness is extremely low. Ka cini ne ta akele tu pick 2007 army tu kita. Kasi citeran nang ji political leaders atum Matha Parsi dan tha Kamatha democracy is for the people, of the people, and by the people. Constitutional lang penle nang itum leaders tum cari istami cari pamitha. Lahelo ilitum non aporki isumar non ke ilitum claim konte question mark ko ba long claim ko inglong arat atum an arleng ke thika leader atum an ta lage chini nang ko ilitum democratic adet pulote itu ke democratic aron bensi det kacari lo la so democratic adet aron long ke dodunji pulote ron ke cedan nangi la pen ron ke cedan ta hala election hol vote ki pihelo ron ke cedan hile pen kali kai bom pen kali chin me lage je theng nangi ta li ke che ap nangi ta li bom me lage je pang bok ni ta kali lage to kana para ko sutun ke tai bong hile kaman achata dire alama dokpi ichi sutun ke dada mama punahanji na pa dumi piji wan seta arlo datang ke angkur sang kero ta itu kan itu ke lupi ka po cicini ne ma ne pani i kule mama kule lason kule si cima tapo cipa midun pigi ta ku arlo pen ke angkur ke na kero long cicini ne rod po apel long an kene ko pakrep long ki ke long e bilo election long tunde de lo remutan lo maka angkur sang kero bo la da ka bangkar midun cicini dun de lupi Asal kilu pernah join lo kalau gitu. Lah tapi lu le dia pansin non elitum EPCC tu ke kitabon variety lo. Ama kitabon variety ma dorsin rong hangya ko kitab ke pon ke thek bos kitab ke pon. Na ning ye dun tu ame thanga kitab ta pul thek meni ka pheri nang phata kitab pon tha ko ku det na ka pheri. La sialang li parlin tu phakani. Sali tu ke garian dong sami kitab si pen sai ko ke pon. Bai da kitab len sai. Ate hala na arju lamla dorsin rong ha MLA alang di utulong to pilo ti pon kitab mama ko pia hormon lo pon horobong bubu lata aku ko banyo karjang pen pulone ke alam gitu ke lata kusona MLA ke tek begitu ti putu horobong pen kumbol ai ta la son le ko kusona MLA ma labang ke member of legislative assembly pulo tate hala tate hor kangri pen ke litumbe chisong ni aru kitab ke pon mare ke nitum de la ke abang hala de Dr. B.R. Ambedkar la constitution ke to abang la ta kitab de pon hu pitilo Mahatma Gandhi ta kitab de pon hu pitilo ke pon ka porhi pen ke to la pen Jawaharlal Nehru apra prime minister alang lige pulo Nige kitab ke nijir polo kaitan ni cepon hup di tipu si alang lagi alo kitab long tak ketok duk lagi ya hello ini tu cini nangi history cini nangi nang lige sar history MA hoki history si ke ana po sinang lige hok alam history ki than pe jok si rat matching pulo aning ching pulo ke sar kalang ko history ta lanon RSS tum ketok history BJP tum ketok history kan na ta chok chik non MA la pen BA long ke than a history Jasmine Indian history da BJP itu ke talk to me la bang ga sak ake chok che lok se ke talk lo da bang ke ama student tum hang jo hang hai lo student nun chini ne da lo non ke la ko ya ka chini nang yalam chini ne da lo da tribal to man wrong so pan ka pi lu kam lok se la BJP de claim lo development pulo tang te
kopi si area kopi concern ma labang department ti atum si development chiklem redang ko kesa EM puta education in charge di agriculture in charge tourism in charge Labi kacau ningri la dorsing rong hang manta kitab pore tha nang lita. MLA lu pule kitab pore he pule kecoki manang kitab pore tha aron ta pore tha be MLA dul madak to dun lun chodana pinya bosta son nun thuk chodana ke thanda lia belu. Sang posta hello si Chithan WT dulo lasi non lasong deng bangke aku mau chithan kontribum na lasi development pu abangke asam si Charlie tha ake hai tuliram rong hang ake hai dorsing rong hang ake hai bidasing engleng ake hai forensing BNP now itum development studies jadi Rupsing Teron etc now itum development studies pu hedi Akitab nang itum online pentame nang itum porhe tha lo kacarmi le penaport alang litum apan itum si TikTok lo hala direct recruitment pu allo la ke dak sik schedule allo ke la ke ajakong pavidet nang ji pu arona ting pen alang litum assembly long ningji nangi resolution handak submit nang ji pon nang ji alang litum non anda pon pe la pen ni tu ma ke lo si kita nang chewoi tu ya la Rupsing Teron pen la pen dorsing rong hang bang ki la pen bidasing ingleng bang nang chewoi tu the alang li long ne pu the sata asiti ke long pen akame claim ke hala deputy speaker Dr. Numon Momina na alang li kame claim alang li bote kam claim alang li bang ke hala so asiti kere se na bang pulo oh hala ma kasinya bang lo Ane karbi tak kali sudah. Cibuci dia mati. Karbi juga poli ekele pas ngaji waya. Dia polo lah dokter dia. Ke dokter dia posinom ta pion sukita akam examination ke entah dispur enrong lo ke. Api no dak council office ke enangi ke la examination. Non ha dispur si dispur ke enlo bolete ilito munit ke la ke long dun delu la ke. 100% si ilito tribal atum nahi ke non ke long nahi ke non ke kalite lo bang itu bang ke 5% si nak pirong 70% ke India angkang pialong ke 70% atum ke BPL kategori lang no anta piapot pulutang te halada ke kiduk arat sinang pleng set lo ke plan atum ke nang plan arat lo ahem agari atiku gari bikhai bisebanan ha kiduk atum abang 30% atum si goreng oversight India lo mata plan si long chot lang. Tapi ini tu long percentage ke kuan bak si do sa 5% pulo ke si 5% lalu. Haro mong pen bang kowe tribal atum lata karbi puali tribal atum haro mong pen bang kowe ke long dunji anpar ke che tu mai se la si dakar biang long ke che tu nang pling hup lo kente la si tum vote ke pita bang atum ong nak lo kente Atema Indo da pion da bang lote alang li akor pi awang sar la chewani ka supu le chewani ke ante ahem da da kikim ni ke ante la helo ilitum ke rem ya ni no Bengali pota amina pota amum jaya tumta abihari atumta arleng pn ko ke lalang lo long le cherai la non ke em ke singhason ke omor sing tisu alang li methang arong long nit anta ahiti as ahiti office a secretary ahiti a secretary ta bongali pina karbi gali hala karbi aphan la bongali bang sia ning hang linga te warpot la pen hala dak bongali youth federation office anda dul suset la long ni no la son sigibi anta alang li lang meglu penta polling station da dak long nit one de karbi atuma polling station pen karbi atuma LP school ta dak long nit one de anda ke tek lo sige chitin kacalak lo sige chitin and this are hala borpung tarapung la pen inglong ajo pen la jaeson pe pupu nang mane pupu nang jithap si napar phang la
laso ke wang ko ana kilometer ne hala putuli ram ro hangke helicopter bosa Kalang helicopter. oh is this development Hala arni sieta newspaper long taklang ke. Aso poti lok lo kache pon nanta la kititang ar pum si kibu pon si ke pon ke apo bang. Engine so meme. Tianga Seta CMEM dong engine so si. Sarah, amitanga henta kimpame ten cipurtula kopia problem de. Me muchot ki milang ta. Hala haya tangka ke, aki duk kila lara depan pidam desi, mitanga henta cikimle, ciprile, citukle. Poisa cross time there pala. Don't do injustice to the people. Rada pan injustice pirinon. Rad duk onglo, rad pan cenek rinon. Non ana porke na ning cirui tha. Kita kiting political BJP government tum ning cirui tha. Oh, non ke ilitum ang deng kapret nam tu iguna ilitum aya. Ang next topic ka bang ke ilitum la Karbi Anglong. Non la YouTube along ata chikhang klub no la si ilitum aki hai sar jai kathar sar president all party hills leaders conference alang lipen klar dak alam ilitum apana kachinilo na la Karbi Anglong Autonomous Council re-election aputhat re-election APSLC tumke chobei jongsi re-election doji pulong te ni notame ni ritame chirot peji ajat pusong si Facebook long ta ke upload dasi po ansi elitum APSLC pen la re-election aputha nangli pen than paklar dak thasa La re-election ke ilito acase ke pian lo ke. Election to council election do de ako. Notice piklang lo. Council election do populo governor si piklang. Amat alang litu laso governor ba Assam government lo le gipu. Assam government gipu pasi governor ke claim lo. Panchayat alo pen. Panchayat aron pen election pape durong. An kela panchayat aron along taketok do. Six schedule area are look at six schedule along re are look at Panchayat aron pen ke election pe do un e pada ke tok do la pen India a constitution la dakta 243 m along ke tok do la pen jet c along ta ke tok do 243 pharo hinira plikabra ke thom article along angdeng along ke tok do Pharo ini ra plikabra ke thom M polong ke tok do la pen pharo ini ra plikabra ke thom ZC polong ke tok do la ke tok ala pohelo Panchayat aron pen ke six schedule angkang arluke election na pedune jat taklemuni usia election alam ke bat de la phialam no ason ka pretak kemuni usia da ke tok do abat election Panchayat pen claim ro lama sini litung election do dia ko notice teglong lok pen litung high court case bilo la pen jo aja dun pulon litung rem det polisi case claim bule kali lagi rem re aku lagi rem re hai he aku si litung election case ki pi la pen hala so case arni si aru chiklo inquiry sir cap arni a case thurlo aprang da thurlo Lapen arnisi aku thurtulo lapen thurlo chief justice lapen justice tu anda pulo lake labangso akis ke kangsai mimi arondo lake usi halatum ta deng dia lo lapen ilitum advocate atum manas sornia ke hai lapen arkoi ing tikathara ke hai alang litum pudulo akis along hala election of France hala ke case ki pia pot non ke election of P thulo pot la pot si hala election along ke hai MSC atum phan anta labang so case along nang parjak dun nang jik pu nang pa cek podun lo nang jik pu ingraji pen ke pu ke implead nang jik pu lo they must be impleaded pu lo lama si High Court tak Royal Chief Justice dan Justice tak la non bang inquiry trop IMSC tu CMEM tu antalo alang itu amit hang hadap arjap nangi
kali te alang litum advocate alang litum Allah hadak arjap nai la non ruinia pi pusi popot non karjap nangi ke ruini ba non rui thom pli apita tek seta amen ka samit nangi ke la non irui ang bong samit nang po la bain koi ra thom bain koi ra thro amunit amen la ben alang litum hai advocate pen dame ame thang pen dame court along arjap bek nang pu alang litum la pen la pi ke aku hearing do thui lang ruini apilone chikloi jon apilone la ansi final order piji lapen order lo te nili tum kachini ke la ke APHLC si highway po lapen re-election to ke dovek po ni tum kachini ateng ke ate ma allo basi pukok kende ponjat a ronmen ke election pe dun council election pudang der lo kende lapen halada paragraph 2 subparagraph 7 ateng pen ke keng sang asu pen ke water list pen ing tham et nang ji lapen 6 schedule areas lo bulodang te la keng sang tum ke la da ke aning hang ling nang tlam dun long le ing long a khaya tum long ke karbi la pen ing long a khaya hawar ke ami thang pen si aron silam un ji usi constitution ta ki pulo pen mana sarania ta tham dak lo ke sarde la so di tan dak lo la pen ala anding pihini anding so troxy pen election ko pedo la pen voter list ka silam aron non antala BJP tu BJP council tu selam le det lo ane BJP tu kan ada bomali tu sila tu pan order gipi ke CM panta masih order pidet lo bomali tu la Bihar tu bomali tu keche tu order pidet lo CM pan do join lo nang silam chat silam di ka silam lo te nang CM pen nang ci orang po la pen nang case ta do poisa ke chuak case ason a case do nang pik nang case nang pikrai da ji pulo yo CM hangitin kipu ke ni tu ngachini atenge la se alam li ka pheri pen si aron silam le der bom lo aron ka silam ni ke mo pheri re pin tu ni silam pu APHLC de pheri re pin tu lo election hota ni tu innut ta si jordun de APHLC tum ke an par ke ASDC congressman ni tu ni che jordun la ha bitung long ta ini tu nak ke jordun de sar nang ni Hanar jula laki hai tu niram rong hang pencing lok la political leaders atum la BJP atum la alang itum police tuma phan SP tuma phan ka phere doma je la tuma phan anek cek nak pu la tum ka phere doma police tum phan le ka phere ga li mo pen li pu lo ka phere ge keche tum phan oh la ate mahala keche tum si police phan da order ki piti Sir, la song bong ni handak untung duglo atema hala hala election abut la box ke wan sir la box ke wan ke BJP arlo sotum baheni loge mugala angi la tumbang box arlo kopitong ki clear lo ne ki khap lo ne la tumbang nang ka par pu ben si nang kat lo majidi la nang kat lo amasi Nipul Ahmed second OC bola mugala da Nipul Ahmed alang li abang si la hayar lo so tuma pan har lo siya ko ki rabdun ki pon hut ki rabdun tu nili tuma bang ke la APHLC tumbe nili tum abang ke la ke pon rinon atema overtime lo la pen ke Nipul Ahmed phanda pulo nang li la puson ke palut long rinon jong si BJP tuhan palut long lo plonte APHLC phansi tame halada kilo dania phan lake right do posaran de kalang du freedom of expression article 19 freedom of the ilitum chini nang ko he chini nang ko Nipul Ahmed ke muslim ke di muslim ke BJP phana ning dok de lo seta alang li sakori dam juina ko si BJP do man rab do nan poklo la puyo la si Nipul Ahmed aning ke hang mele la ke claim kali BJP pule te marlo la ke keche atum se pape claim toy lo la hala arlo so bang ini tum ke keche atum sakor lo abino ke BJP ni tu ke pula hai seta BJP ke keche atum opor pina ke ante la si hala arlo so bang ini tu ke keche sakor lo hala tum mangi la puyo bongo sena sakor lo hala tum mangi amat si api ke la ini tuma phan arnisi pidamhe ni nang phone telephone में नंगा मत सर जैसे तुम APHLC तुम phan police तुम बंके la nahit karisma logo
DSP alang li bangsi case nang pidalo ilitum APSLC pan la de akun nang li akun muslim alam te puchule le nahi karisma muslim ngematidi komando la pan pe claim toy alang li claim kita sakuri dampo ke claim nang gi pu case pinon pu ke la ke BJP tu mane RSS tu mane la ke keche tu Bongo Sena tu RSS tu lagi RSS takar biar RSS kali keche RSS tu bang nilitum ta langsung si Matha je RSS abidi lang no si la pusona case kiding so kali sa monang pe la sinon ke jun ke thang ling ta election case bang ke ave uhur lo APSLC tu chobei usi ajak atum ningje lo batai kan ningje ase do tik ke hang setalong ke theklong lo ya acase bang ke du thur bong lu non ala ke sabang ke alu pidam ko man ho da ban thur pinon dei pule ke mega lidet ke hadak ke bang athik procedure ating men si claim ji lagi lo procedure ke der chot ji meni lo orang jar kanun e pusi sarania ta ada ningge dak lo la pen ke high court kan sekami la pusi ku kondak lo kente ini tu kado meta tek prong lo ke tasi pini ang deng ana bang ke nang lin pen pini ki puji dolang ma tala kene do sarania kene pan governor handa kubon konsil ha order pachi pitoy pan he la ako re-election ji la so pan he di ani sine acase support acase support governor se order ji pineng ke ko kalang governor si pinang order ji pinoy ko si pulo ana tu 6 de area la adim lo lek ko son se la panchayat ke election pa do kok lo 1951 are rules 1951 are rules paragraph 2 subparagraph 7b ateng pensi la kimi a rule silam tu tetik ke election do bom nai election claim I bom nai pusi hala daket tok do amar alang itu la claim klejar man ponchat aron enamro lai lo ke chok chia dimbang lo ponchat aron ke endam enat lo State Election Commission aphan alang litum election pakondak rong ang State Election Commission ke ponchat aron pen article 243K pensi State Election Commission ke kasalam la pen ponchat Assam Ponchat Act 1994 abang ke section 114 pensi State Election Commission kasalam dar mane athe abang ke la State Election Commission ke ponchat amunit pina la ponchat allo pensi ke ceplang amunit la si alang li ke that state council election ke alang li kon papedo akam claim unik alang li la helo alang ke to kladak pen ili tumapan ate hai jai ka tharsar ditumhan alang li party president APSLC alang hin penang kham daklo la pen si labangso a video ke ili tum pini 320 la ili tumapan apart ilitum lang pon bom luna la pen ke doan rat khan sitame ilitum lang lok non te kado kabe phanta share ignon la pen kado kabe phanstame chithan chimom nan ko ilitum abang putin sitame kachinia jakong non ki do bom lo disar kala tasi itum kachinia jakong che petek pon bom luna arnama herjume la pen rad herjume ilitum along kai ki taning isi pen ilitum ken kham chi jora pen luna athe ilitum khan la re-election kado thek pu pen sitame non ke arnama herjume pen re-election alam se non ke ha Supreme Court pen sta High Court pen sitame ilitum khan our sign of bidalo ke athe ma constitution sike the constitution alam ke law alam ke maduta ar kanun ek pusi ipulo ke lasi ilitum doan alam stame chithan chimun pombom lona kachinia japong chipidulo na la pen thek ser ke the ki ding atum an sitame ning chirui pen ilitum regional party ilitum APSLC pangtang nang poke kalang mga lisar kalang lo atema APSLC hello ilitum aphan hem preki wanji ning
kacit he ki APSLC panan ga do kusi anu tina bang putin stami phone pen sitame chitong lo kaling stami igitham si ning ching duk lo nang kar judu na tum ana phanta la ben ge litung aki haja ai ka thursar president APSLC alang li phan ning ching duk lo sar nang li ni litung ma phan la ben ka do ka ve phan klar dak nang ka chini the apo la ben ge nang li long an so ser nang herjume pe do nang li kisung ki phu accident ki phu abatai apong nang li gari bang kengsang RSS BGP tum nang li gari nang apa sung dun nang li gari abatai nang apa phuk dun nang li kisung ang deng sita be phu pon lo sita be nang li kai kita nang li arjap thip la pen nang li do thip a hok abang phu aphan ilitum non ki bang ji MP a hu sita me ilitum ka dok ka be sita me ilitum che song si lang li phan pe hai nang po ake haja ai ka thar sar phan pe hai dun lo na la pen ge la re-election alama phutha ke anu tin phan sita me bang so ka chit than sarania pen la pen ge ar coin ti ka thar sar alang litum pen ke pachini alam ka do ka be phan sita me pachini non la pen ge ilitum e krang ki bang ji phan ke arjap tipsi imi tham kilong nam ji our side a justice equality ilitum la ke e chi song thip nan ji itum asyang tong che pe do nan ji Lahelo educate, agitate and organize. Low tech serpent, dojoy kali low tech serpent atop anus tame agitate damnon aseng tong chipadu nama lapen organize dam piduna. Nasi churolo saraphan lapen tuake happy konsomi rong pipi former OC karbiang lo alang li pans tame ning chingduk lo alang li opran so that sitame alang li kay aphan kaching hon ajoy ni alang li nang ik nang kiduna pot akiro bilo. Lapen ilitum kadok abes tami lapuan pendek pinyang dengke pijuluna kardong